Bonsoir et bienvenue dans l'émission Au cœur de l'info. Jagdish Joypaul, bonsoir. Bonsoir Nawaz, auditeurs et internautes, bonsoir. Le leader de l'opposition sur Radio Plus ce vendredi. Avek Xavier Duval, nou pe abord trwa tem. Lazestion de lakriz saniter, expilsion bann depite, trwa depite de lopozision dan parlman mardi e kontrovers otour dernie rapor direkter de lodit. Dabor lakriz saniter. Ant laper ek lespwar zordi, depi le 5 mars, popilasion nepli pe gargarize avek enn posion COVID-free, COVID-safe. Nou ena anfas de nou, azordi mem, 32 nouvo ka pozitif, 439 ka o total depi komansman di mwa de mars. Konfinnman parsiel depi le 10 mars finn introdwir, ena boul rouz dan sertenn rezion, reouvertir aktivite an parti depi yer, kanpagn vaksinasion pou atenn 70 % de lapopilasion disi lafin out, dapre le ministre de la Santé. Alor, enn kote, nou ena enn kriz saniter ki tre seryez, tre grav, e lot kote, ena enn kriz parlmanter. Trwa depite lopozision inn sispann ziska prosenn eleksion zeneral, setadir ziska lafin de laprezant sesion parlmanter, eksepte si zot prezant exkiz. Dan enn tel remimenaz, le direkter de lodit so kote, li exprim so desepsion. Li dir li pa finn gagn akse a tou bann dokiman pou verifie sertenn depans gouvernman, sirtou konsernan le proze de Safe City. Mardi, dan parlman, lider de lopozision, Xavier Duval, inn poz enn private notice question e li dimann Premie Minis si aksion disipliner pou pran apre ki direkter lodit pa finn kapav akonpli so mision defini dan Lakonstitision. Xavier Luc Duval, bonsoir. Bonsoir Nawaz, bonsoir à Jagdish et tout le monde qui nous écoute. Bonsoir. Alor, Xavier Duval, alez dan ou rol de lider de lopozision? Li pa enn rol, enn job ki nou kapav alez. Li enn rol vreman toultan sur la brez. Li enn travay ki demann boukou de homework, boukou de resers, boukou osi de kouraz a defwa. Parski nou pe met la baton, dizon, kot pa bizin, ar boukou bann dimoun. E li enn travay ase difisil, me li enn travay osi ki mo trouv mwa dan lobligasion pran, parski finn gagn enn vid soudennman avek le depar Darvin Boolell, Paul Bérenger pa'nn anvi pou se rezon a li de pa aksepte sa job la. E donk, mo'nn panse, be non, dimoun pa kapav refize. E donk, mwa, mo'nn aksepte li. Mo fer li, mo'nn dir, pou letan ki bann lezot kamarad anvi mo la, e tan ki dimoun panse mo fer li bien, me mo pa atase, biensir, a se job la. Mo ena senk depite, nou ena senk depite PMSD, nou 27 depite de lopozision, nou pa kapav pretann a seki pa revenir a nou. Donk, li paret ki ou pou la tanporerman, apre enn sertenn tan. Me nou tou la tanporerman, Nawaz, dan lemond. Kom lider de lopozision. Ki ve dir tanporerman, ve dir tanporerman. Kouma mo dir, nou a gete kot li ale, me nou bizin konpran osi ki larealite de soz, nou senk depite pa kapav pretann e lider lopozision pandan toultan, pa de drwa antouka, li kapav de fe, li kapav ki tou dimoun dir, ok, be, anfin de kont, sa ve mem fer sa. Donk, me se kler, li tanporer, wi, tanporer, enn mwa, enn an, 3 an, li tanporer. Wi, letan ki ou pou la, ou ena enn time frame, oubien... Non, pa ditou. Mo la pou fer le travay. An diskision avek partner dan lopozision? Wi, nou toultan an diskision avek eux, me pa konsernan le time frame, me konsernan le travay a fer. Wi. Alor, toutaler, nou pou vinn lor le travay ki ou pe fer o sein de Lasanble Nasional, avek lafason ki le parlman pe fonksione, avek tou bann problem ki pe gagne se tan-si. Me lesansiel an se moman, seki pe preokip tout lapopilasion, se la deziem vag de COVID-19. Gouvernman inn desid pou prolonz konfinnman pou enn mwa, me anmemtan, li pe otoriz enn repriz parsiel de sertenn aktivite ekonomik. Alor, li pe zwe lor de tablo, zere le risk saniter e reponn o zinperatif ekonomik. Kouma ou trouv sa stratezi la? Permet mwa, Nawaz, repran, al enn tipe an aryer. Nou kanmem enn popilasion, 1.3 milion dimoun, ki finn fer boukou sakrifis depi mars 2020. Boukou sakrifis. Enn kar nou lekonomi pa'nn fonksione parski touris inn ferme. Dimoun inn soufer, soufer, soufer. E dapre mwa, nou pa ti merit sa segon vag la. Sa se la premie soz. Donk, mo fatige dir li, si nou ti'nn planifie kouma bizin o nivo de bann vaksin, kouma boukou pei finn fer, azordi, Lizrael, Laserbi, Langleter, tou sa, Covid se preske deryer zot, amwin vreman gagn bann nouvo varyan, se zot finn planifie lasa, prekomann bann vaksin e vaksinn zot popilasion. Zot inn fer li e zot inn reisi li. A Moris, mwa, mo'nn poz kestion an out 2020, an trwa fwa, novam, Richard Duval inn poze an desam, inn tret nou de stipid, inn riy nou, inn boufonn nou, alor ki nou ti ena 100% rezon e ki ti bizin inn prekomann bann vaksin ki ti deza pre. Permet mwa, pena enn kontradiksion dan sa priz de pozision la? Mo dir, depi out 2020, ou pe met presion lor minis lasante pou prekomann bann vaksin. Wi. Bon, li'nn reponn seki li'nn reponn, tou kone ki li'nn reponn a sa moman la. Li dir ki nou Covid safe, pena irzans. Me la, kan vaksin rantre an debi dane, Exactement, bonne question. Lopozision dir, sa bann vaksin la pa valide par l'OMS. Absoliman. Which is which? Mo panse ou pa'nn swiv laktialite kouma bizin, Nawaz, pou permet mwa. Parski nou, nou'nn dir li prekomann bann vaksin ki paret lor trwaziem faz de verifikasion pou al gagn zisteman OMS so approval. Kouma boukou pei inn fer. Prekomann bann vaksin ki paret, tou dimoun ti pe kone ki vaksin pe vinn premie, segon, trwaziem. Me nou pa'nn fer li. E azordi, rezilta ki nou pa'nn prekomann bann vaksin ki ti pre pou otorize par l'OMS, nou pe forse al ver enn seri vaksin ki pa ditou otorize par l'OMS, parski, mo fini sa. Non, me kan AstraZeneca inn vini, Xavier Duval, parski set mem opozision finn dir ki li pa valide par l'OMS an zanvie. Exactement. Exactement. Me par laswit, li'nn et valide. Exactement. Donk nou ti bizin atann, ou kapav predir lavenir, ou kapav kone ki pou valide, pa pou valide. Se exakteman, ou pe donn mwa 100% rezon la, Nawaz. Pa gagn, se pa pe realize. Non, me depi lane pase, kouma kapav prekomann bann vaksin ki nou pa kone si pou et valide ou pa? Ayo, papa, oh. Kouma Langleter inn fer? Kouma Lerop inn fer? Ou pa pe swiv laktialite, Nawaz. Si ou permet mwa, hein? Ou pa pe swiv. Non. Tou, gete, enn vaksin, li ena faz 1, faz 2, faz 3. Normalman, kan ou fer, ou prekomann bann vaksin lor faz 3. Setadir bann vaksin pre pou fini zot faz 3, pou demann permision l'OMS. Oubien, ena pei, zot gran pei, kouma Langleter, Lamerik, et cetera, Lerop, zot pa bien bizin l'OMS kouma nou. Me ou prekomann bann vaksin ki paret pre a bit. On dirait pe get enn lekours la, ou trouv bann seval devan, devan. Ou prekomann sa mem. Mintnan, si zame zot pa gagn l'OMS so approval, ou pa pran livrezon. Non, me dan le ka de Covaxin, Covaxin inn pas, li ti lor faz 3 de trial. Wi. Lopozision dir ki sa vaksin la pa valide par l'OMS, kouma pe inn amenn sa vaksin la pou administre sa a so popilasion, li ti lor faz 3 trial. Me zisteman, sorry, mo explik mwa pli klerman, petet mo pa pe explik mwa bien klerman. Ou faz 3, ou pa vaksine faz 3. Ou atann li fini faz 3. Mo kapav explik ou kouma fer pou fini faz 3. Ou bizin gagn 130 dimoun ki pozitif avek Covid, ou dan ou bann tes ki ou'nn fer, kouma milie tes. Kan ou gagn sa, ou donn sa rapor la l'OMS avek komie tes ou'nn fer, e si ou trouve ou faz 3 inn fer bien, li donn ou permision. Donk, Covaxin ti bizin, a vrai dir, pe atann fini faz 3 ki li pa ankor fini, e lerla anvoy l'OMS ki li pa ankor anvoye, li mem pa'nn fer aplikasion l'OMS, e lerla l'OMS ti pou dir li wi. Mo pa pe dir ou ki Covaxin bon, pa bon, probableman enn tre bon vaksin. Tout fason, azordi, nou pena swa, parski sel vaksin nou ena. Meyer pran Covaxin avek so bann risk ki ou gagn Covid. Donk, seki nou pe dir, petet mo pa'nn dir li klerman, mo redir li bien klerman, setadir ki kouma boukou, boukou lezot pei o mond, bannla inn swazir lekel vaksin ti paret dan lakours pou et aprouve premie e prekomande, size, biensir, ki zot gagn approval. Si ou pa fer sa, ki arive? Si ou rant dan lakours an dernie, me bann ki fini prekomande pran tou vaksin. E se sa lager ki ena azordi ant Lerop e Langleter, par exanp. Parski Langleter, donk, azordi, nou ena enn seri vaksin ki finn aprouve, swa par l'OMS, swa par bann gran pei, e nou ena bann vaksin ki nou pe resevwar, e si nou resevwar Sputnik, e si nou resevwar Sinopharm, zot probableman bann vaksin ki pou aprouve par l'OMS avan Covaxin. Se pou dir, pa pou dir Covaxin bon, pa bon. Me si ou ena enn prinsip, kouma minis la finn dir nou depi le debi, ki nou pou baz lor l'OMS, ou pa panike apre, parski li kler azordi, dan so bann repons ki li'nn fer apartir parlman, par exanp, si nou swiv bien, se an desam ki li koumans reveye, kan mo poz li enn kestion. Se an zanvie ki li koumans panike. E la, li panike an prive, an piblik, li ankor pe dir, ou kone, pena okenn irzans. Me an prive, li panike, li pe ekrir tou dimoun, li. Kot vaksin, donn mwa enn tigit vaksin, donn mwa enn tigit vaksin. E azordi, Nawaz avek Jagdish, nou pa ankor sorti de loberz. Parski nou pa ankor ena sifizaman vaksin. E nou pa sir komie vaksin pou vini. E sa target de atenn liminite kolektiv disi out, wi, ou panse nou pa pou resi atenn sa? Mo pa sir, premierman, liminite kolektiv pou bon, pou marse pou Moris, ki enn lekonomi tre ouver, kot boukou touris vini, ale, vini, et cetera. Mo pa sir, me dizon mo pa enn exper, mo aksepte ki nou bizin 60, 70 poursan. Me dan tou so bann demars ki li finn fer, so bann deklarasion li finn dir, li pena dat. Li pena dat de livrezon. Wi. Pou et kler, ankor enn fwa, Xavier Duval, wi, donk nou pa la pou gagn enn esanz. Non, pa ditou. Se pou et kler, nou bizin kler ki mesaz nou pe anvoy lapopilasion, sirtou lopozision, ki mesaz pe anvoy lapopilasion. Avek plezir. Parski mo'nn tann Roshi Bhadain ki ansam ar ou dan lantant de lopozision, li fer plizier video, e limem li'nn dir ki manier pe donn vaksin ki pa ankor et valide par l'OMS. Mo kone ou pa la pou reponn pou Roshi Bhadain, me kwake zot ansam dan Wi, nou ansam, me li pa ve dir ki nou pou dakor lor tou zafer, oubien nou pou exprim nou tou zafer. Wi, donk eski ou dakor avek Roshi Bhadain lor la? Non, mo pa kone ki Roshi Bhadain finn dir, mo pou kapav dir mwa seki mo pe dir. Fransman, mo pa kone. Mo dir seki mo pe dir, setadir ki nou gagn boukou retar, nou pa'nn planifie. Se enn fe sa, hein, azordi, apre enn an, se enn fe indeniab. Li'nn tret nou de stipid kan li, li pa'nn pran so responsabilite, li finn inkonpetan. Azordi, nou devan enn fe akonpli. Nou pena bann vaksin ki finn otorize par l'OMS, apar AstraZeneca ki very short supply a Moris, nou pena. Pe ofer nou bann lezot vaksin ki finn eseye sir boukou de popilasion. Boukou de popilasion. Me selman li pa omologe par l'OMS. Mwa, mo dir lapopilasion azordi, e si mo pa ti fer vaksin AstraZeneca, mo ti pou al fer Covaxin. Mo ti pou al fer Sputnik. Parski se sel swa ki pe donn mwa. Ou konpran mwa? Se sel swa ki pe donn mwa. Donk, si mo lakaz pe brile, mo bizin pran delo kot vwazin, mo tegn li. Sinopharm, Sputnik, tousa, ou pena problem avek sa bann vaksin? Mo ti a'nn prefere gagn bann vaksin ki'nn aprouve par l'OMS, mo frer. Mo ti a'nn prefere mil fwa. Me mo prefer fer seki pe donn mwa plito ki gagn Covid. Li pa kler? Li kler, mo panse. Xavier Duval, eski sa polemik otour efikasite vaksin, egalman le consent form, sa pa finn kree enn sertenn retisans dan popilasion pou pa al fer vaksin? Wi, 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 toutafe. Me sa ti avan nou tou sa. Efikasite vaksin, sirtou kont le varian sidafrikin, konsernan AstraZeneca, ki mwa mem mo'nn pran. Donk, demin, mo pa tro sir, mwa mem, ki kantite risk mo kapav pran, parski si mo gagn zafer ek Covid varian sidafrikin, probableman mo pou tase. Me nou bizin dir osi enn zafer ki, ena enn zafer, enn diferans ant atrap Covid la e gagn enn seryez konplikasion oubien lamor. Donk, ankor ena boukou de flou, me mwa, kouma enn infirmie, sa ti pe vinn get mwa, dir mwa, "Zame pa pe fer vaksin akoz AstraZeneca." Mo dir, "Me zot pa bien. Zot bizin fer vaksin. Li obligatwar. Donk, li obligatwar pou zot lasante." Donk, finn gagn bann question mark, e mwa, mo krwar Morisien finn res tro, on dirait, dan bwat koton, e pa'nn realize ki ti bizin fer, e inklian le gouvernman, inklian osi lapopilasion. Mintnan, o nivo de consent form, sa se extrememan maladrwa. Extrememan maladrwa. Minis la mem finn dir koumsa, risk la minim. Me si risk la minim, kifer gouvernman bizin protez limem? Donk, se extrememan maladrwa. Li dir se enn kondision ki bann fabrikan finn inpoze. Me pa vre, pa vre. Pa vre? Me non, be ti kapav pran le risk limem. Konpran mwa? Setadir le gouvernman pran so responsabilite. Wi. Ale, dizon ke fabrikan anvi ki zot dedwann li de risk, be gouvernman la pran le risk limem. Donk, kouma tou pei pe fer? Be sa consent form la, mo krwar zot al dan Florid, zot trouv enn inpe parey. Pena personn dot pe fer sa. Pena personn dot pe fer sa consent form, ki li pa enn consent form, li enn waiver form. Li enn form ki nou pe dir, parski consent form. Mo ti ankoler avek Maneesh Gobin. Kifer? Parski ou pa kapav al lor televizion, ou dir consent form ki pe signe, parey kouma consent form ki ena dan lopital. Li pa parey ditou. Consent form ki ena dan lopital, li dir ou koumsa, be vwala, ou explik mwa ki bann risk ete. Mersi boukou. Sela non, li, ou explik mwa bann risk ete, me mem si ou neglizan, mo donn ou konpletman waiver, mo pa pou kapav intervenir pou pourswiv ou, et cetera. E donk sa, absoliman, li tre, tre maladrwa. Parski le pli gran kou pou le gouvernman, le pli gran kou pou le gouvernman, se kwa? Se ki dimoun pa vaksine e lekonomi kontign flanse. Le pli gran kou pou le gouvernman, se pa ki demin enn dimoun kapav gagn enn problem avek vaksin, parski limem li pe dir minim. Donk, linkonpetans, mo bien sagrin, mo bizin dir li koumsa. Mo pena lot mo. de sa minis la, de sa gouvernman la, amenn nou azordi sur le fait ki zot pe sipliy dimoun fer vaksin, zot pe dir ou, azordi zot pe sipliye, avan zot pe dir pena dirzans, azordi pe sipliye, zot dir ou pena risk, me anmemtan zot pa le asim risk la zot mem, e anmemtan zot kone ki si ou pa vaksine, be zame pa pou kapav ouver frontier. Donk le kou pou lekonomi, li extrememan enorm. E si ou pa vaksine, ou gagn Covid, le kou pou le gouvernman swagn ou, li boukou, boukou plis ki enn risk minim ki ou ti ena, ki ou gagn konplikasion ek Covid. Donk, mo pa kone kisannla ki advise zot sa bann la. Me mo kapav dir ou si mwa, mo ti la, mo pa ti pou fer ditou koumsa. Me kouma enn, Mo dir ou avan, mo ti pou prekomande. Kouma enn ansien minis de Finans, kouma ou trouv propozision gouvernman pe fer pou priz an ka de dedomazman du Consolidated Fund? Me, ou kone, Consolidated Fund, se enn fon. Kouma ninport ki ete, si on di tou nou tax i rant ladan, li bizin tire depi kelkepar. Si ou fer li enn fon spesifik, savedir ou met 100 milion la. Me si zame personn, piske le risk se minim, si zame personn pa pourswiv ou, be ki ou 100 milion pou dormi la mem. Donk, li pena enn problem pou pran depi Consolidated Fund. Consolidated Fund, li zis nou, mwa enn depite, mo peye depi Consolidated Fund, hein, se tou. Me lide ki, seki move, se ki pena barem. Pena barem, to savedir si, dizon, ariv enn kou, mo gagn enn kriz kardiak, mo aret travay ar sa. Mo pa krwar li pou arive. Me dizon li arive. Mo pa le alarm personn, mo pe explik ou enn ka ipotetik. Be, mo aret travay pou leres mo lavi la. Be, ki konpansasion? Singapour, seki li fer, li ena enn barem. Sa bann dimoun intelizan. Li ena enn barem, trwa barem, ou gagn enn zafer minim, li donn ou tan dolar. Enn zafer pli grav, tan dolar. Ou perdi lavi, ou gagn 7 milion roupi. Ou mansionn 7 milion o parlman. Wi, 7 milion roupi. Lasemenn dernie. Se mo tradir, mo fer tradiksion an dolar Singapour, an roupi. Donk sa, pou mwa, se enn bon zafer, li donn konfians. Parski mo redir le pwin prinsipal, se ki pou gouvernman, pou misie Padayachy, minis de Finans, koz minister de Finans, le pli inportan, se fer dimoun vaksine, parski le kou ekonomik de ne pa vaksine lapopilasion, an term de swin lopito, an term de respirater, e osi an term de retar dan louvertir de frontier, li 1000 fwa plis ki ninport ki som ki ou peye dan Consolidated Fund. Donk, vreman, la stipidite. Mo espere li pe ekoute. E la desizion ki'nn pran, mo ti poz sa kestion la, depi yer, donk pou fer enn repriz parsiel de sertenn aktivite, parski touzour o sin de lopozision, mo tann, par exanp, Navin Ramgoolam, li pe dir ti bizin enn total lockdown, ti bizin pena enn repriz parsiel de aktivite, ou ki ou pozision? Eski nou pran enn gro risk kan nou Bien, bien kler, isi, mo pa pe koz kouma lider lopozision, mo koz kouma lider PMSD, non, mo prop vi, mo pa responsab tou dimoun ki dir adrwat e agos, malgre ki mo respekte, sirtou bann manm lopozision, zot tou, zot lopinion. Me, premie zafer ki nou bizin dir, pa kapav gagn louvertir di pei tan ki nou pa gagn seki nou apel herd immunity, setadir ki nou kapav asir nou ki lapopilasion li iminize kont le Covid ek so bann, e mo espere pou ena bann vaksin, sanzman pou varyan, et cetera. Sa, se kler dan mo latet, li finn touzour sa. E mwa mem premie dimoun ti bizin ferm frontier, zot pou rapel. Donk, sa se kler. Mintnan, repriz ekonomik. Konbien wap nou'nn done ziska ler la? Kitfwa inn ariv 300 000? Ki, mo demann ou enn kestion, konbien workforce Maurice? 560, 510 000, mo krwar, enn zafer koumsa, 550 000? 525, vwala. 550 000, wi. Tir 60 000 somer ladan. Ou gagn 400 kiksoz mil travayer ki al travay Maurice. Be, nou fini pe donn 300 000 la. Me kifer fer otan de lourder ekonomik kan ou pre pou ariv oumem, la nou ariv, nou premie zour la, nou pre pou ariv noumem 400 000 wap? Kifer pa ti dir tou dimoun, fer kouma tou lezot pei pe fer? Mo pa pe rod invant pli dekandre, pli fanon ki lot kamarad. Mo pa konn okenn lezot pei o mond ki fer ou demande dimoun, ou kone, konpagni par konpagni, donn mwa enn sa, donn mwa enn wap. Seki nou bizin fer, dapre mwa, se les dimoun travay, parski nou preske ariv trwa kar la workforce la. Kifer ou gard sa enn kar workforce la, an deor di, non, pa bizin, bizin les dimoun travay. Ou kapav deside, par exanp, ki enn firm kontabilite, li pou travay avek 50 poursan, parski li bizin respekte so norm. Ou kapav dir, ou kapav vizite, ou dir, ok, otan ou travay avek 50 poursan selman, parski mo pa le ou asiz kot a kot. Wi, minimum service. Koumsa dimoun fer, ou donn bann norm, enn protokol, enn protokol pou bann konpagni. La ou ena bann ofisie, minister, polisie, et cetera, kapav al vizite, trouve ki a sak moman, ou pe respekte bann norm. La pa bizin sakenn demann permision. Ou trouve la? Donk sa, se premie zafer. Sa zafer demann permision, li permet get figir. Enn marsan legim inn gagne, lot marsan legim pa gagne. Enn dimoun ena enn kamarad, ou kone kouma Moris ete. Enn dimoun gagn kamarad, inn gagn dan gouvernman, dan lapolis, li finn gagn so bwap, lot pa'nn gagne, et cetera, et cetera. Ou gagn 300 000 travayer pe gagn WAP, pena okenn depite ki ena WAP, apar lider lopozision. Se pa korek. Donk, ena bann fay dan sistem la. Sistem la ti bizin les bann dimoun travay an respektan bann norm saniter tre strik dan bann konpagni ki pe anplway dimoun, me bizin met enn lakrwa lor tou seki apel lamizman, tou seki apel restoran, tou seki apel bar, tou seki apel fet, et cetera. La ki pe arive Moris, mo pa si ou'nn remarke, Nawaz avek Jagdish. Kot ou pase azordi, dimoun pe asize, pe atroupe otour enn ti boutey labier dan semin. Trwa kar Morisien azordi pena zot mask. Si ou pas partou dan vilaz, sirtou Port Louis, bann la enn tipe plis per. Lapolis pa ase sever. Lapolis, parski kone zot fer nou met mask pandan enn bann ane, dimoun fatige dir. Alor ki pa ti ena okenn ka lokal. Pa ti neseser met mask pandan enn bann ane. Pa ti ena mem ka lokal. Ou ti bizin ena alert 1, 2, 3, 4, kouma siklonn, pa invant larou sa. La nou ti pou alert 3, kitfwa alert 4. Ou ti anons prezant enn mosion dan parlman pou enn plan nasional dirzans. Ki'nn arive? Kone, mwa, mo get standing order, mo trouv gagn drwa prezant li, gagn drwa refize, enn dimoun Speaker, be pa les mwa mem prezante. Me li tris, parski kouma mo pe dir ou la, se pa, mo pa pe fer demagozi, nou pe koz dapre nou lexperyans, seki nou pe trouve, e nou pe vinn rod konvink. Ki mo pe koz ar ou azordi, Nawaz, avek Jagdish, mo pe rod konvink ou, me mo espere ena enn bann kamarad gouvernman osi pe ekoute, pe rod konvink zot osi, ki zot al dan le move semin. Me pir ki sa, pir ki sa, Nawaz, ki seki mo dir la, se nou enn time bomb osize vaksinasion alanver. Mwa, mo konn enn kamarad, li ena 62 an. Li pena WAP. Li'nn al dan lopital pou vaksine, zot refize. Me se lemond alanver, parski ninport ki pei di mond, WHO, ninport kisannla, dir ou ena bann high priority groups. E sa bann high priority, se nou mama, nou papa, nou granmer, nou granper, nou bann kamarad ki ena diabet, bann kamarad ki fer dializ, bann kamarad ki inpe overweight, bann kamarad ki ena problem kardiovaskiler. Zot, kan zot, bon, mo pe dir zot, mo pa gagn sa maladi la pou linstan, mwa. Me sa bann kamarad la, zot gagn COVID, zot rant dan konplikasion. Kamarad Kader Hossenally, inn fer 80 zour sou respirater. Mo krwar preske enn rekor an Angleter, sa. An Angleter. Li enn maladi bien, bien grav, si ou ena konplikasion, sa, hein. Li enn maladi kapav banal, me si ou ena bann komorbidite, kouma nou dir, li kapav vinn bien, bien grav. Me tou pei di mond vinn fer vaksin pou bann dimoun a risk. Isi, non. Nou dir, se bann dimoun ki travay ki a risk. Me bann zenn ki al lekol, zot pa a risk. Zot kapav porter, me zot mem tre, tre infim poursantaz ki fini dan lopital, ICU, e ki ena enn de ki kapav mor ar sa maladi la. Li ale mem koumsa an Angleter. Mo redir, mo amenn mo mama ladan, mo esper pa pran koler. Mo mama ena 87 an. Depi omwin 2 mwa, li fer so vaksin la, li fer so segonn doz Pfizer. Langleter, li fer 85 a monte, 80 a monte, e mintnan, zot ariv ankor 40 a monte. Ebien, Angle bann dimoun bet? Eski nou dimoun kapav krwar bann Angle bann dimoun bet? E eski azordi, kan ou get bann mor an Angleter, preske rien. Wi, lasitiasion pe stabilize. Pa plis ki 50. E donk, an se fezan, mem si nou ena enn trwaziem vag, katriem vag, kouma sertin pei pe fer fas, donk nou mie arme pou fer fas. E a la riger, si ou ti'nn fer sa, ou'nn desann ziska 60 an, ou'nn fer tou bann diabet, tou bann dimoun a risk, ou dir mwa, Xavier, nou pe ouver, malgre nou pa'nn fer tou leres, mwa, mo dir, probableman, vo lapenn pran le risk. Parski fode osi nou realize ki kan nou pe azir koumsa, nou pe dir, ok, dimoun pena mwins COVID, me ena dimoun pe soufer, ena dimoun pe tom dan lalkolism, ena boukou ladrog pe deroule, ena boukou violans familial, ena dimoun pe gagn depresion, ena swisid, ena dimoun pa pe trouv zwenn le de bout, pa pe manz a ler fin. Zot, nou dir, zot satisfe kan zot manz bien dan enn zourne. E donk, tousala pe arive la. Ena bann kou lie a tousala. E fode pa ki nou get enn sel kote. Donk, fode nou trouv enn ekilib. Me tou seki mo pe dir la, mo pe koz dan vid. Parski okenn seki mo pe dir ou la, gouvernman pa pou fer. Se vreman koumsi mo pe... Donk, si ena bann propozision pou fer e ou pa trouv ena enn politik douvertir anver lopozision. Ou swiv parlman? Wi, nou swiv toulezour. Nou swiv parlman, de forum, mo ena enn sel forum, mo pa zwenn okenn minis, mo pa zwenn okenn Premie Minis an deor di parlman. E se pou sela osi mo dir, mwa, nou pa bizin select committee, an closed door, parlman, lopozision koze, gouvernman koze. Apre sa, nou pa kone ki dir ki. La, nou tou bizin asim responsabilite so kamarad. Non, kote gouvernman, nou fer li ouvertman, dan parlman, nou dir seki bizin fer. Me tou, sorry, enn ti, toultan parlman pe fini 5 er. Me depi kan parlman fini 5 er? Parlman fini 7 er, 8 er, 9 er, 10 er, ok, ou kapav dir Covid fini enpe pli boner, me donn nou sa letan la, enn fwa, pou nou koz lor Covid, pa gagn lokazion. Zis, ou kone sa, taler mo koz Roshi Bhadain ou seki Navin Ramgoolam pe dir. Donk, kan ena enn mesaz kontradiktwar o sin de lopozision mem, dabor, le signal n'est pas clair. E dezieman, kote gouvernman, zot dir ki lopozision li pa konstriktiv. Petet ou pe fer enn propozision konstriktiv, me pa tou o sin de lopozision. Donk, kote gouvernman, zot dir lopozision pe fer demagozi, zot bann profet de maler, zot pa fer bann propozision. Donk, petet sa osi ki pe anvenim enpe le relasion, non? Mo pa krwar. Me mo krwar sirtou ki gouvernman pe trouv tou kalite leskiz. E, a vre dir, pa ti bizin pe dir sa bann zafer la. Ou panse ti bizin enn select committee, enn select committee pou get sa? Non, non, pa ditou, non, mo dir, mo pa dakor. Non, nou koz ki bizin koze dan parlman. Enn deba. Pa bizin andeor dan koutchou-koutchou. Non. Dayer, mo pa dakor sa, mo trouve Khushal ti poz enn kestion, e nou retir kestion la, parski nou pa dakor. Les dimoun koze ouvertman. Pa pou koz deryer laport ferme. Ki fer? Ouais. Voilà, donc ça, c'est le volet sur la Covid. Nou mark enn poz pib. Apre lapib, nou pou abord le rapport de l'audit et surtout la polémique qui concerne donc le fait que le directeur de l'audit pa finn gagn akse a sertenn linformasion. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Télé Plus et 1000 Regular Spread présentent QI Day, une émission réalisée avec la collaboration de Kader Électromeubles. Rendez-vous à 20h30 pour QI Day. QI Day vous est présenté par 1000 Regular Spread avec la collaboration de Kader Électromeubles. Découvrez un nouveau 1000 Spread avec ses huit vitamines essentielles, un emballage biodégradable qui bon pour l'environnement, 100% local, li disponible partout dans l'île. En plus, même pas besoin garde dans frigidaire. Nouveau 1000 Spread, mille fois ça. Au cœur de l'info, la suite. De retour en studio avec nous, le leader de l'opposition, Xavier-Luc Duval. Nou abord maintenant donc le rapport de l'audit qui nous fait l'actualité la semaine dernière. Ou finn poz enn PNQ, Xavier Duval, le projet de Safe City. Donc, ou dir ki biro lodit pa finn gagn akse a linformasion. Dayer, li mansionn li dan so rapor, le projet Safe City. Alors, l'argument du Premier ministre au Parlement, li dir ki ena enn clause de confidentialité entre Mauritius Telecom et la police lor projet Safe City. E li azoute ki direkter lodit ti bizin rod enn lavi legal avek Solicitor General. Donk, li paret se enn argiman ki pa pe konvink ou ditou. E mo espere pa konvink ou osi, Nawaz, parski mo bizin enn ti zafer, hein. Tan ki sef de lopozision, tanporer, pa tanporer, inportan pou mwa ki protez nou pei e amenn sa lavwa kontrer kan gouvernman pe fane. Se pou sela mo fer enn apel osi pou seki mo dir lor Covid. Mwa, mo dir bann zafer responsab. Me mo pa kapav koz dan vid. Kan mo koze, fode gagn bann eko. Mo bizin bann gran zournalis, bann gran editalis kouma isi mem la, konpran ki mo pe dir. Ki nou bizin 100% met presion lor gouvernman pou fer sertenn soz ki lopozision pe dir, petet lopozision pe dir boukou de soz, nou triye, ki inportan, parski li va, la, se lavenir nou bann fami, lavenir nou pei ki an ze, lavenir nou lekonomi. Se pa ki Xavier Duval ena rezon, ena tor. E isi lor direkter lodit, ankor enn fwa, mo demann zot led lor la. Parski Jagdish finn dir, inn exprim so desepsion. Se pa so desepsion. Sa rapor la, li ranpli de kritik sever kont gouvernman. Se pa desepsion la. Se de kritik sever, parski kan ou get le rapor liminer mem. Enn rapor de 412 paz. E pli, si ou konpran kouma li marse, ena enn rapor liminer mem ki li fer. La osi, li remet li. E ena plizier, e mwa, zame mo'nn trouv enn rapor osi dir ki sa. Sa se mo travay, hein. Mo'nn fer 6 an Public Accounts Committee, 3 an minis finans. Donk, epi mo enn exper kontab, e boukou, boukou lane dexperyans. Zame mo'nn trouv enn rapor dodit koumsa. Parski le prinsip sakrosink, nou kapav dir sakre, de Moris, ki diferansie nou de bann repiblik bananier, se ki nou ena enn direkter lodit post-konstitisionel e enn direkter lodit zeneralman respekte dan lapopilasion. Respekte, li kapav ekrir, ou kapav pa anvi konpran ki li explike, ou pa interese ki li pe dir, me li ena drwa, sa misie la, sa madam la, gagn tou informasion lor sak roupi ki ou depanse e osi sak roupi ki ou resevwar. Lalwa, lakonstitision donn li sa pouvwar la, seksion 110, kan li dir the Director of Audit shall, pa may, pa will, shall have access to all books, records, et cetera, et cetera. Shall. Pena, e mo dakor, direkter lodit, ki li bizin al demann lavi, kan li kler an angle. E enn lalwa, Finance and Audit Act, ki Premie Minis pe site. Li pa kapav, nou tou kone, li pa kapav supersede, li pa vinn pli mari ki Konstitision Moris. Konstitision Moris, li kler lor la. E donk la, nou pa enn repiblik bananier. Si nou enn repiblik bananier, ena boukou dan larezion, prezidan la resevwar 500 milion roupi don, li met 100 milion roupi dan lakes gouvernman, 400 milion li tap sa, li pe ale. Li pa enn verite sa? Konbien miliar de roupi disparet depi bann kont gouvernman de larezion? A Moris pena sa. A Moris, ou kapav pa swiv prosedir, pa isi, pa, me tou informasion, li available o direkter de lodit. E azordi, si nou ena Safe City, 18 miliar de roupi, ki inn donn li kelke paz dextre selman, e ou pa kone pou kifer pe pey sa kas la, a vrai dir, parski pa'nn donn li leres. Si ou les pase sa, mo demann ou led, parski la nou pe travers enn lalign rouz ki mo pa ti krwar zame, antan ki exper kontab, nou pou traverse dan Lil Moris. Parski si ou les sa pase, set ane si se enn kontra. E ena plizier delaying tactics dan seki zot inn fer dan sa rapor lodit la. Me ena enn kot kareman zot finn refiz akse. Se lot zot finn pretann ki dokiman pa la. Refiz akse, se Safe City. La ou gagn enn la. Lane prosenn, ki anpese ou gagn 20? Tousala non-disclosure. E lane dapre, pa ki anpese ou gagn 200? Non-disclosure. La kot nou'nn arive? Nou'nn arive kot enn fe, kot deza boukou kas depans gouvernman kasiet dan bann konpagni prive, par exanp Metro Express, et cetera. Me kanmem, sa 125 miliar ki gouvernman depanse par an, li resevwar, li depanse par an, nou ti ena enn lespwar, enn respe par lefe ki li kapav odite e cheke. E la nou'nn travers enn lalign rouz ki zame dan mo lavi mo ti krwar mo ti pou traverse. E pou sela, mo ena anvi poz sa PNQ la, mo ena anvi fer sa konferans de pres yer la, pou explik bann Morisien, parski mo realize ki pa tou Morisien ena lexperyans dodit ki mo ena. E mo ti bizin explik sa tou dimoun. Mo'nn soke par sa, par le refi de donn sa informasion. E li kapav kasiet ninport kwa. Par exanp, mo, enn ti zafer. Premie Minis dir ki bann payment vouchers ena dan biro Accountant General, tou sa. Be sa inn reponn par direkter lodit, dir, lapolis se enn self-accounting, li bizin gard so bann record, li pa kapav avoy direkter lodit, enn ti garson, akoz sa, par isi, par laba. Ou bizin gard bann record ou mem. Ekout, e seki mo ti, sorry, ou interonp mwa la. Me le prinsip donk, li sakrosin, ki ou gagn drwa gagn informasion. E ou kone ki direkter lodit, enn so bann main, so bann travay prinsipal, responsabilite, se gete ou gagn value for money. Ale, ou'nn depans 18 miliar la. Poukwa sa? Pou konbien kamera? Mo bizin gete. Pou konbien zour garde? Mo bizin gete. Pou ki kalite kamera? Kamera bankal, bon kamera. Eski mo gagn value for money? Me si ou pa donn li sa dokiman la, li pa pou kone si pa gagn value for money. E li pa pou kapav dir ou koumsa, be, ou dir mwa, mo'nn aste sa telefonn la pou 500 000 roupi. Me si mo pa dir ou ki kalite telefonn mo'nn aste, kapav ou pa pou kone ou. Wi. Donk, ki kalite sistem ou met an plas, li extreman inportan pou ki direkter lodit kapav ekilibre le kou avek le servis randi. E sa pa finn donn li. E sa, li extrememan grav, sirtou kan nou tande ki'nn arive o nivo zafer Kistnen. E osi, pa pou kapav kone si ena azan komisioner. Mo pa kone, mwa. Si ena azan komisioner, si ena, kouma dir, misie Safe City involve, kifer lapolis pa'nn pran konsiltan? Tou ti proze, zot pran konsiltan pou donn sa proze. Se enn proze, enn de pli gran proze infrastriktir Moris ena, Metro Express ena konsiltan. Preske mem kou. Se la pena konsiltan. Me set istwar de kloz de konfidansialite, parski dan lepase si finn ena, Wi, absoliman. Hein, sou diferan gouvernman, finn ena bann kloz de konfidansialite. Eski ou dakor avek sa, ou? Mwa, zame mo'nn dakor avek kloz de konfidansialite. Sirtou konsernan larzan piblik. Toultan, konsernan mo larzan, se enn lot zafer, mo espere li konfidansiel mem. Me konsernan larzan piblik, mo rapel enn FS, Financial Secretary, ti amenn enn dokiman pou mo aprouve konsernan domenn de pay. E ti ena enn kloz de konfidansialite ladan. Mo dir, mo pa pou kapav otoriz sa. Tir sa kloz konfidansialite la, lerla mo aprouv li, parski se larzan piblik, nou pe vann enn dibien piblik. E ziska ler nou kapav demande, mo pa kone si pa inn vande, mo'nn ale apre. Me mo tir li. Finn ena, me lezot minis finn fer li kan mo finn la. Me ladiferans, se sa ki Premie Minis finn sey nway lepwason. Ladiferans, se pa dimoun finn sign kloz de non konfidansialite ou pa, Jin Fei pa ti signe, nou pa rapel. Jin Fei. Me lefet se ki li ti available for inspection by the Director of Audit. Direkter odit ti gagn akse. Mem si dan parlman, ou dir, akoz dan kamera, lot fer inpe zes ar nou, pardonn nou, me direkter lodit, li zame pa'nn plengne parski li gagn akse a sa. E kan ou tir sa depi so responsabilite, ou pe tir tou kontrol parlmanter, parski le direkter lodit, se enn ofisie di parlman, e li responsab anver osi Public Accounts Committee. Donk, tou enn senn de kontrol ou pe tire, e fransman, nou pa pou zwe sir lemo, si pa finn existe, pa finn existe avan, zame, san presedan, refiz linformasion direkter lodit. E kan nou fer sa, nou rant apepre dan lig bann pei de repiblik bananier kot tou devien posib. Vremem, tou devien. Ou bizin krwar mwa, la, Nawaz, pa kapav, mo kone enn aksion legal ki kapav pran sa, o nivo di biro Wi, mo panse direkter lodit kapav. Lerla, mo'nn trouve lapolis ki'nn refiz sa. Lapolis inn demann Attorney General so repons. Mintnan, bon, Attorney General, se enn politisien, nou'nn trouve lot zour vini e rakont tout sort de soz a la televizion. Nou'nn trouve kouma Attorney General Donald Trump finn fer an Amerik. Donk, anou gete ki li dir. Me antouka, fode osi ena, wi, kan pou amenn zafer an kour, fode ena locus standi. Fode ki la personn ki afekte par sa, li fer li. Me antouka, mwa, tan ki mo lider lopozision, mo pa pou kapav les sa pase. E si mo pa pou aksepte ki, apre mo lalit pou DPP, ki azordi tou dimoun aksepte, se enn lalit valab, setadir ki nou pa kapav atak bann institision, bann institision bizin res indepandan, mo pa pou kapav fer de sort ki nou koup lesansiel di pouvwar direkter lodit, ki nou pick and choose ki dokiman li kapav trouve, e la ankor, nou realize ki se enn konpagni d'Eta, dont le board kontrole par Leta, alor ki ena France Télécom osi ladan, ki finn sign enn akor avek lapolis pou ki direkter lodit pa gagn akse ni parlman. Se de antite etatik ki finn konplote, mo bizin dir mo la koumsa, connive, ki finn aranz zot, si zot le, meyer mo, pou ki enn lopasite total antour seki zot inn fer. Me ou kapav dakor ar sa? Ou kapav dakor ar sa? Pa kapav dakor ar sa. Se de antite gouvernman ki finn deside ki zot pe depans 18 miliar roupi ant zot mem e ki zot pa pou donn okenn informasion personn. Me si sa pa sokan, mo pa kone ki sokan. Le PMSD demin dan enn gouvernman Xavier Duval, eski ou pran langazman la ki pa pou ena sa mem kloz de konfidansialite la, ki pou ena enn lalwa ki pou sanksionn o penal tou gaspiyaz de fon piblik, e trwazieman, le Public Accounts Committee pou gagn plin pouvwar? Mo ti a bien kontan pran sa langazman la ar ou. Mo pran li ar ou, se mo touzour kone ki nou ena bann alie, et cetera, toultan. E souvan, si mo rakont ou ki bann zafer zot mezir zot tire, ou mem ou pou riye. Me mo bizin dir enn zafer, e sanksion o penal. Ou ena absoliman rezon ki mem si li pa o penal, parski nou pe koz bann zafer administratif la. Enn mekanism de sanksion. Nou pa pe koz bann dimoun ki, la, li pa li kak, si pa ki sa ena pe tcheke, pa pou tcheke, me kan ena bann fot grav administratif, fode ou ena bann sanksion administratif, antouka. Disipliner. PSC, disipliner. Seki ou'nn dir dan ou PNQ. Exakteman. Parski, dizon, enn dimoun la, direkter lodit dir, ou pa'nn swiv prosedir la, ou ena emergency procurement, ou sipoze fer tel soz, ou pa'nn swiv. Me mo pou dir li, mo pou met li de kote. Oubien mo pou dir, e twa, PS, e twa, SCE, e twa, purchasing officer. Al reponn PSC. Al reponn. E si bizin degrade, par exanp, pa kapav fer mem Moris la, si bizin perdi plas, kan ou'nn fer sa enn de kou, lerla ki direkter lodit so rapor pou ena tou so valer. Pou linstan, li zis, on dirait, pe lir enn zournal. Nou pe gete, apre nou pe ferme, nou pe met de kote. Zisteman, o nivo di PAC, ou panse ki le PAC kapav konvok bann o fonksioner? Li kapav konvoke. Rapor lodit et debati o parlman? Wi, debati o parlman, ou kone, li, a se moman la, vinn enn kestion politik. Mwa, mo pa dakor ki li debati o parlman, parski la, pou dir ki Duval inn fer isi, Duval inn fer laba, lot inn, ou tim, gna, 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 nou pou al koumsa mem. Mwa, mo panse, rapor lodit, li deza enn rapor ki tou le gouvernman lopozision tom dakor pou ekrir li. Parski ena mazorite manm gouvernman lor la. Me chairman lopozision, nou ekrir li, rapor lodit, si rapor lodit pe rekomann bann sanksion kont, oubien pe kler ki ena bann antrav serye a bann prosedir, a bann lalwa, lerla PAC bizin pran so, SecCab, sekreter kabine, anvoy so bann findings, so bann rekomandasion, ou bann lalis de problem. PAC pran sa. Si ou fer sa enn de kou, sa, nou transform le civil service, parski azordi, mo bizin dir li osi, mo sir e sertin ki boukou sa bann civil servant la, zot nek zis fer plezir zot bann sef politik. Zot nek zis fer plezir, be ou pa gagn drwa fer plezir. Mwa osi, mo kapav fer plezir si mo anvi. Mo pa gagn drwa fer plezir. Enn komiser de polis kapav fer plezir. Enn direkter lodit kapav fer plezir. Kontrer, plis ou fer plezir, plis zot kontan. Eski zot... Me nou pa fer li parski nou ena enn responsabilite. Donk, ou pe pran sa langazman la? Wi, absoliman. Anfin, mo ti a bien ere ki mem demin nou kapav fer li. Mo ti pou fer li. Wi, sertin o fonksioner kapav dedwann zot de sa responsabilite la, pou gagn bann aksion disipliner, zot dir se ICAC ki'nn pran tou bann dosie. Wi, alor, exakteman. Mersi boukou. Sa, se enn lot foste, enn mansonz ankor ki zot pe dir. ICAC, kan li pran enn mo. Zame dan mo lavi, 12 an mo gouvernman, ICAC inn vinn pran enn dosie dan mo minister. Donk, mo pa pou kapav dir ou kouma li marse, pou mo lexperyans, me mo kapav, mo'nn pran, mo'nn koz avek Roshi, mo'nn koz avek bann lezot kamarad. ICAC, kan li vini, swa li pran lorizinal, la osi li rar, e li kit ou bann kopi, oubien zeneralman li pran bann certified copy. E li kit lorizinal ar ou. Parski, anou pran sa ka, kot li 1.7 miliar roupi inn depanse. Be minister pa bizin kone, pa bizin so bann dokiman li. Se akizision bann lekipman mediko. Bann garanti, exakteman, 1.7 miliar. Pa ekipman, ekipman, pandan le Covid, medikaman, et cetera, et cetera. Li bizin so bann dokiman, li pa bizin pe pourswiv pack and blister la, me kot so bann dokiman? Donk, pa fer mwa krwar. Zot inn rod anbet, dapre mwa, direkter lodit, pena tou dosie kot ICAC. Pa existe sa. Enn dosie, enn kopi, oubien lorizinal, res dan minister, e ICAC travay lor enn lot kopi di dosie pou ki toulede kapav travay ansam. Toulede ena responsabilite. Donk, e remark enn lot zafer, minister lasante nou pe koze la, hein. Direkter lodit demann li an septam, parski mo ti PAC mwa, hein, septam 2020. Demann li permision, pa demann li, demann li prodwir sa 1.7 miliar, sa 60 file la. Li dir file la ICAC. E se an zanvie, 6 mwa apre, pa konbien mwa apre, ki li donn permision ICAC, ki li donn permision direkter lodit pou al ICAC, pou al get sa bann. Me kifer ou'nn tarde otan? Ou enn minis, ou'nn kone ena bann marday finn arive, enormeman kas, tou dimoun pe koz sa. Me welcome direkter lodit, vini mo kamarad. To bizin bann dosie, mo debrouye, mo donn twa sa. Donn mwa, rann mwa enn servis, met inpe lord ladan, dir mwa ki'nn arive pou li pa kapav rekoumans ankor parey. E donk, direkter lodit fer boukou zafer, e enn zafer direkter lodit finn dir, li dir koumsa, kouma nou pe fer ar emergency procedure la, li, on dirait, fertile ground, hein, li, on dirait, propis a dimoun kokin. Bon, li met enn tipe pli poliman ki mwa. Li, dimoun kokin. Li dir sa, hein. Li dir koumsa, bizin sanz manier ki nou fer emergency procedure. Deza, seki ti ena pa'nn respekte, me nou bizin tighten it boukou. Ziska azordi. Inn fer kiksoz? Al demande, parey exak. Mo pa pe dir ou ena manda, kapav ena manda, pa ti pou ena manda ditou, me prosedir emergency inn res exakteman kouma li ti ete, ki nou al depans 700 milion roupi, pak enn bisten, et cetera. Exakteman. Wi. Donk, tou sa montre ou. Me le sinp sitwayin, kestion ki petet li poze Xavier Duval, wi, si demin gouvernman sanze, eski tou sa pou sanze? Be, mo espere ki dimoun kapav fer konfians osi non selman dan lalwa, me manier ki fer. Me premie fwa nou pe trouv sa bann zafer la. Mo'nn 3 an minis de finans, mo'nn fer tan lane lezot minister, nou travay enn lot manier. Ke lalwa dir, si ou kokin, mo pou met ou dan prizon 1 an, mo pou met ou dan prizon 10 an. Me ou pa bizin lalwa la, ou pa kone ou pa bizin kokin. Non? Me ou pa panse lefet ki pena sanksion, donk li les lasitiasion perdire, bann la dir pa pou ariv nanye? Dayer, mo premie reaksion, kouma mo pa kone, petet lor Radio Plus mem, mo ti dir ki bizin pran sanksion. Si nou pa pran sanksion, nek pou met komite. E la, mo bizin dir, mo felisit Misie Romooah, ki nouvo direkter de lodit, pou so exelan rapor e kouraz. Li finn met tou nwar sir blan. Ena fwa direkter lodit pa met kouma bizin. Li finn kas pake, li ekrir kouma ete. Samem sifi pou pran bann sanksion, parski lamem li explike bien kisannla ki'nn fote, kot inn fote e kot li pa aksepte, inn azir ilegalman. Alor, nou res enn dizenn de minit avan la konferans de pres du National Communication Committee. Nou abord seki finn pase, donk, set semenn o Parlman. Les travaux parlementaires de cette semaine marqués par la suspension de trois députés, et non des moindres, Paul Bérenger, Arvind Boolell et Rajesh Bhagwan, suspendus pour le reste de la session parlementaire, c'est-à-dire jusqu'à une éventuelle prorogation ou dissolution de l'Assemblée nationale, ben, dans ce cas de figure, probablement jusqu'à 2024. Eski inn deza ariv sa dan lepase, Xavier Duval? Ou kone, resaman, nou ti pe name bann dimoun, sa prosedir ki'nn servi kont Arvind, Paul avek Rajesh Bhagwan. Rajesh Bhagwan. E ti pe name zot pou enn, de semenn, trwa semenn. Mwa, mo ti gagn sa malsans la. E apre, retourne. Me la, inn name zot pou indefiniman, a vrai dir. Ziska ki zot prezant eskiz. Wi. Arvind Boolell pe dir li pou prezant eskiz. Wi. Sa wikenn la. E indefiniman. Dan lepase, ti deza fer li. Me apre, ti aret sa prosedir, parski li vinn koumsi imilie lapersonn. Ou ena enn sanksion, ok, ou met de, trwa semenn de sispansion, epi sa ou revini. E donk sa, se tre serye. Manier ki'nn fer li osi, se, on dirait, enn tantativ dimilie lapersonn, piblikman, bizin vinn demann. E sirtou, ou kone ki grav ladan, ki tre serye, setadir ki li emann d'enn sanzman du Hansard, ki ase banal, ou kone, eski Soodhun finn persona non grata, mem pa an Arabi Saoudit, kestion la, li Emira Arab Ini. Se dan Dubai, eski li finn persona non grata? Me si Ganoo ti fer bien so travay, li konn so dosie, li dir non, fini la mem, parski se pa vre. Me mwa, mo ti demann Bodha, depi Anando Bodha, mwa, dir, pa vre sa zafer la. Li pa vre. Li ti pou reponn, li pa vre, fini la mem. Li'nn dir, si pa ou pran ou prop responsabilite, li'nn pa konpran sou so mas ki li'nn dir. Donk, lafot, li finn demann enn kestion ki mo sir zot mem inn tande, parski rimer la ti partou, demann lakestion. Ou dir non. Oubien apre, si ou'nn trouve ou'nn fane, kouma ou abitie fane, be ou vini enn tipe apre Question Time, ou dir, ou'nn demann mwa enn kestion, mo pa'nn bien kler, ala li la, klerman, se pa le ka. Wi. Non, pa'nn fer tousala, inn ale, inn ale, inn ale. Me mem sa, enn ti parantez, sa, set istwar de sharkut enn parti de Hansard, e bann footage, video footage, sa inn arive dan lepase, sa? Mwa, mo pa'nn trouv sa zame, parski ou kone, kan ou tir Hansard, bon, pa ti ena rien de grav ki tir, le prinsip mem selman, tir sa dan Hansard, li enn move presedan, parski la, standing order, si ou gete, pena enn standing order ki dir ou Speaker kapav tir li dan Hansard. Wi, parski la, kestion mem anleve la. Voilà. Me mo dir, se pa lefe de lakestion, me enn kestion, li pa enn kestion, li enn kestion ki pa ti vre an plis. Li pa enn kestion sa inportan la, li. Me le prinsip de retire, demin ou kapav tir ninport kwa. E kan ou get standing orders, pena enn standing order ki dir ou Speaker, ou gagn drwa sanz Hansard, ou kre ou prop Hansard. Pa existe sa. Me li'nn pran enn kloz zeneral ki dir koumsa, si pa'nn mete, to pa kapav fer, mo kapav, savedir to kapav fer li. Eski kapav al lakour avek sa, dan sa ki'nn arive la, la? Kapav met enn kes ena de trwa fason. Zeneralman, lakour dir, be, separasion de pouvwar, et cetera. Be, ena deza parlman, e pa rant dan zafer lakour, lakour pa rant dan zafer parlman. Li enn pe koumsa. Kwake dan lepase, lakour, dan lepase, dan bann ka grav. Dan bann zizman. Dan bann ka grav. Donk, mo panse la, ou kone, ena bann tre bon avoka dan lopozision, e bann avoka pe travay lor la, ke se swa di kote di Parti Travayis, ke se swa di kote di MMM e lot kote osi, pou gete ki bizin fer, si pa, bon, e desizion li pa a mwa, me biensir nou asize, nou koze ansam, ki bann Parti Travayis pou fer o nivo de Arvin Boolell, ki MMM pou fer o nivo de Paul Bérenger, de Rajesh Bhagwan. Wi, Arvin Boolell, li'nn dir li pou prezant eskiz, ou ki dan lantant avek Paul Bérenger, ou pa'nn evok lakestion, eski li pou prezant eskiz, Paul Bérenger? Ou kone, mo pa kapav, mo ti a kontan ou telefone direkteman. Wi. Mo pa kapav reponn pou ni Arvin. Wi, de tre bonn relasion se zour-si avek li, tre bonn relasion. Wi. Pa dir mwa pa'nn koze avek li. Avek Arvin osi. Wi. E avek Rajesh osi. E bon, mo panse ki si Arvin pran so desizion, kouma ou pe dir, se so desizion, mo pa sir li'nn fini pran sa desizion ki ou pe dir mwa san ekivok, hein? Me nou'nn koz ar li zordi, hein, li paret ki li pou prezant eskiz. Wi, li paret koumsa, li paret li enn bon mo. Wi, li'nn dir so plas dan parlman, li pa andeor parlman. Si li fer, mo respekte so desizion. E seki Paul pou fer avek Rajesh, mo pou respekte so desizion. Mo kapav ena mo prop lopinion, me mo pou respekte sakenn so desizion. E mwa, mo la, mo pa zame, zame pou fer kwa ki se swa ki pou ena enn lantour. Ena mem enn koze nou tande ki Paul Bérenger ti'nn anvizaz mem enn demision, li mem koz avek Arvin Boolell, ou okouran sa? Mwa, mo pa la pou vinn dir seki mo'nn koze avek Paul, oubien Rajesh, oubien Arvin. Wi. E lo... Kom zournalis, ou petet trap ou telefonn, telefonn zot direkteman. E la, ou pe kasiet tou linformasion la, Xavier Duval. Ou pe fer retansion de linformasion, hein? Petet, wi, petet, wi. Wi. Enn ti sekre osi, li bon la, wi. Wi. Wi, dan enn sitiasion parey, lopozision kapav fonksione la avek enn menas kot zot kapav et sispandi ziska lafin de lasesion? Antouka, mo'nn deza sispann, e posibleman, anytime kapav sispann. Se mwa, zame dan mo lavi, dan mo karyer politik, mo'nn trouv enn parlman osi an dezord ki sa. Zame mo'nn trouv enn parlman kot osi difisil pou lopozision travay. Zame mo'nn trouv enn parlman ki lapopilasion pe perdi konfians dan so lefikasite de fer, de ranpli so rol konstitisionel ki enn parlman ena. Ki explik sa, le Speaker? Boukou de soz. Ou kone, lontan, si ou mislead parlman, ena boukou, boukou de soz. E peti a peti, nou pe rant dan, kouma mo dir toutaler la, bann institision pe degrade partou. Parlman osi enn institision. Eski azordi ou demann piblik, eski ou panse ki linstitision parlman, li pe zwe so rol kouma bizin? Me probableman zot pou dir ou non. Bann depite, ki fer bann depite la pa demisione? E dimoun pe dir, be, petet mo prefere mars dan lari azordi. Apre, zot dir, be, kitfwa mo prefere mars dan lari avek de ros. Apre, kitfwa mo, be, mo pran enn koktel Molotov. Se sa le danze. Le danze, se ki nou bizin kapav, ki nou bann institision ki perform bien kouma bizin, pou nou pare a bann demagog, pou nou pare a bann dimoun ki anvi fer ninport kwa pou destabiliz sa pei la. Me nou bizin ki parlman kapav zwe so rol pou ki lapopilasion gagn konfians dan lademokrasi parlmanter. E si nou pa gagn konfians, si nou tou nou trouve nou pe travay sou enn kontrint ki anpes nou fonksione. Lot zour, eski ena enn pei o mond ki kapav dir so parlman pa'nn gagn deba sir Covid? Se Moris, me nou pou rant dan Guinness Book of Records. E si enn lider lopozision vini amenn enn mosion, ou mem pa les li letan de prezante lamosion, parski ou'nn fini deside ki mosion la, li worthless. Eski dimoun pou dir, be, si pa kapav koz Covid dan parlman, kot pou al koz Covid dan lor kamion? Enn de bann disfonksionman di parlman aktielman, se enpe bann standing orders ki enn tipe arkaik, ki demann et revi. Wi. Enn lot angazman mo demann ou pran, Xavier Duval, biensir, si ou anvi pran li. Nou pou angaze biento, mo trouve. Le PMSD demin o gouvernman avek ou alie, biensir, eski zot pran langazman pou amann standing orders di parlman? Kone, dan tou zafer ki nou'nn fer, nou'nn bien koumanse, nou, parski nou'nn koumanse, nou'nn swiv Westminster, nou servis sivil inn swiv bann paramet ki ti pe existe dan servis sivil angle, et cetera. Me boukou sa bann pei Commonwealth la apre, sirtou bann pei far, hein, ou pran Lenn, Lostrali, Nouvel-Zeland, Kanada, zot finn evolie. Me nou, nou res fize mem nou. E azordi, kan ou get standing order Parlman Britanik, mo sipoze alepok li ti resanble nou standing order, me konpletman diferan. Ou gagn bann deba, bann fason de parle, bann fason poz kestion osi. Isi, on dire pou poz kestion, on dire multiple choice. Ou poz trwa kestion, ou gagn enn repons. Trwa laliny, ou gagn enn repons. Li pa koumsa si ou swiv Question Time an Angleter. Li totalman diferan, ou gagn drwa exprime kifer ou pe poz sa kestion la. E minis la pou reponn ou. Kan enn statement fer par le Premie Minis angle, Boris Johnson, avan li fer so statement, li donn enn kopi, la se Starmer ki lider lopozision, li donn li enn kopi sa statement la. E kan linn fini koze, lider lopozision gagn drwa leve e li koze li osi lor sa statement la. Isi a Moris, ou pa kone mem ki zot pou dir. E kan zot koze, ou pa gagn drwa azout ou mo. Donk, ena, mo pran enn exanp, hein. Ena plin de soz ki nou ti bizin ki lademokrasi parlmanter enn espas kot nou bizin kapav exprim nou. Mo kestion, sete eski ou pran langazman ki pou ena enn zour Moris pou amann sa bann standing orders la? Mo ti a bien kontan, wi. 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 Ou donn mwa enn koudme? Wi. Non, pa, mo espere. Non, ou donn mwa enn koudme. Ou pe dir, wi, pa tro konvinkan, sorry, non, me mo pa pe konvinkan parski ena osi boukou de kontrint a fer sa. Mo pran enn langazman, me mo bizin pran langazman antan ki enn lalians de lopozision. Wi. Me ou pa amenn la propozision. Ou pe donn mwa 100% led pou mo kapav ariv sa, parski ou krwar ki mo anvi fer li, sertennman. Mo support ou. Mersi. Se pa enn sipor politik, hein. Enn sipor pou amann standing order. Patriotik. Patriotik. Absoliman. E sa lalians de lopozision la. Non, nou bizin fini not enpe sa osi. Xavier Duval, sa lalians de lopozision ou pe evoke la, li pe build up, oubien... Wi, kel alians, Xavier Duval? Lopozision divize. Kel alians? Ale, right. Mo explik sa. Pankor ariv ler pou sa la, non? Non, la ou pe rod sove la. Non, pa ditou, pa ditou, pa ditou. Ou kone dan sa lalians la, ena tre pe de soz ki nou separ. Tre pe de soz ki nou separ. Navin Ramgoolam. Tre pe de soz ki nou separ. E mwa, mo konfian ki nou pa kapav osi bet ki sa, ki dan 4 an ki eleksion pou vini, nou pa'nn sort out bann ti kiksoz ki nou separ. Xavier Duval, ou konn Navin Ramgoolam boukou pli bien ki mwa. Mo pa pou reponn lor okenn zafer ki pou anbaras ou pa les mwa terminn mo kestion, ou pa les mwa mem terminn mo kestion. Pou enn fwa, se mo tour. Ou pa mem les mwa terminn. Normalman, mo kone lakestion anbarasan, me permet mwa poz lakestion. Ou konn Navin Ramgoolam boukou pli bien ki mwa, ou'nn travay ar li, ou kamarad sa. Mo kamarad sa, se vre. Ou konn tre bien Navin Ramgoolam, papa. Yer mem mo'nn koz ar li. Ou konn tre bien li papa li. Get sa, mo dir ou fran, Nawaz, se pa le moman, se pa mo rol. Mo apresie ki ou bizin poz sa kestion la, li obligatwar, me ou apresie osi ki mo pa bien oblize reponn ou kestion. E yer, ou'nn koz ek Navin Ramgoolam apropo de kwa? Nou'nn koz ar li an zeneral. Wi, wi. Mo abitie koz ar li tanzantan. Kouma mo koz avek Paul, kouma mo koz avek Arvin, kouma mo koz avek tou bann kamarad. Eski ou maintenir ki pa kapav prezant Ramgoolam kom Premie Minis? Ou maintenir sa? Ou maintenir ou kestion, mo trouve. Non, ou eski ou maintenir ou deklarasion? Mo maintenir mo pozision lor la. Ou maintenir. Savedir ki mo pa pou reponn dan pozision kot mo ete la, se pa mo rol abord sa bann size la pou linstan. Wi. Me pourtan, ou'nn dir li, il y a quelques semaines. Wi, se enn kestion, wi, ou non, ou pe zwe sove. La, ou pe zwe sove. Il y a quelques semaines de cela, ou'nn dir ki pa kapav prezant Navin Ramgoolam kom Premie Minis. Mo dir ou enn zafer, ou pa maintenir sa zordi? Mo dir ou enn zafer, Nawaz, ni mo pa maintenir, ni mo pa'nn sanze, ni mo pa pou dir kwa ki se swa lor la, parski azordi, se pa mo rol. Me eski ou realize ke la divizion o sein de kan mo pou bizin, ou rol se rasanble? Mo rol se rasanble, mo ena devan mwa enn gouvernman ki pret a tou, enn gouvernman ki kanmem nonbre a Lasanble Nasional, mo ena enn rol de sef de lopozision, ki enn rol kanmem inportan, ki enn rol ki demann enn gran reteni de ma par, sirtou, kouma mo dir zot, mo ena bann lezot parti de lopozision bien for dan lopozision, e mo ena enn rol, e mo enn gran diplomat osi. Se dan mo fonksion la, hein. Wi, non, mo pa pou kontredir seki ou pe dir, me eski ou realize ke la divizion o sein de lopozision... Pa ankor ler pou NCC so kestion la. Non, pa ankor la. Non, ankor lor politik. Eski ou realize ke sa divizion la fer le jeu du gouvernement? Ou trouve, mo dir ou enn zafer, seki fer le jeu du gouvernement aujourd'hui ou demain, sa se a listwar de dir. a lestar de dir. E ou trouv eleksion minisipal pou kapav organize an zin, zilye, avek la Covid? Avek la Covid. Wi. E, wi, anfin, azordi, nou ena enn sitiasion kot bann kamarad pa pe kapav al lor terin, bann depite, mem bann konseye osi, inn retir zot wap ki zot ti ena. E donk, mo pa kone konbien tan sa Covid la pou dire, parski li telman zere mal, e telman indisiplin, telman ena, e la, nou trouv enn foto la, bann minis mem pe koze dan parlman san mask, li telman indisipline ki mo pa kapav dir ou kan li pou arete sa Covid la, me sertennman, osito ki Covid arete, osito ki konfinnman arete, e ki nou kapav fer kanpagn, e dan enn fason korek, e la mo ti a kontan toutafe ki nou ena eleksion minisipal. Me ki zot stratezi o sin de lopozision la, Xavier Duval? Eski ou krwar mo stratezi se dir ou mo stratezi? Non, eski zot ena enn stratezi? Eski Nawaz, ou ti pe atann vreman la ki mo dir ou mo stratezi? Eski ou ena enn stratezi? Ah. Ou panse nou pena stratezi? Non, mo pe poz ou lakestion parski manier pe ale, Xavier Duval. Non, Nawaz, fode pa, mo ena bien respe pou ou, tou 100% respe pou ou, me nou vinn isi pa pou nou koz sa bann zafer la. Ou kone ou? Nou vinn isi pou koz bann zafer bien inportan pou lepei. Mo kapav rant dan politik, politisien, et cetera, me mo pa'nn konpran ki sete le bi de sa. Wi. Permet mwa dir li, parski nou bann politisien, nou abitie lager, nou abitie tousala. Me azordi, nou la dan enn pandemi, nou la dan enn sitiasion kot gouvernman pe kasiet direkter lodit, kot ena kat manm deor, de de zot parti politik. Wi. E pa mo rol azordi vinn amenn enn divizion dan lopozision, oubien vinn, vwala. Non, mo konpran pozision, me mo konpran ki mo osi mo bizin poz sa mem kestion. Absoliman, absoliman, absoliman. Nou dakor avek ou, kamarad. Wi, mo pa kapav rant dan sa bann ti sa la. Wi. An tou ka, mersi. Mo apresie, mo apresie. Zis enn ti presizion, Xavier Duval, le komite parlimanter de l'ICAC ena fini amenn demision de manm de lopozision. Mo konpran se ou prerogativ kom lider de lopozision pou ranplas zot. Eski inn trouv enn ranplasan? Non, mo pa, lapozision ki mo'nn konpran, nou, an tou ka, lapozision di PMSD e de zot parti, se pa partisip dan, Lopozision pa le partisipe dan komite ICAC. Si demin, ena enn parti politik ki anvi dir mwa, ok, mo ti a kontan ranpli sa bann pos de lopozision, avek gran plezir. Wi. Donk, ziska ler, avek gran plezir, anfin, avek, donk, lopozision pa le partisip ladan. Wi. Ni le Parti Travayis, ni le MMM, e Khushal, ni le PMSD. Kifer, hein, kifer zot pa le? Parski nou panse ki azordi, l'ICAC pe zwe enn rol de paravan, ki bien kler, toultan, mem vizavi direkter lodit, pe zwe enn rol de paravan, ki nanye pa arive, me ki dosie bloke. Mo pran lexanp de Alvaro Sobrinho, mo pa'nn poz PNQ. Soudennman, enn let anonim inn sorti, God knows where, inn aterir dan biro Premie Minis, sipozeman. Mwa, zame mo'nn gagn enn kopi, e dosie finn anvole, finn al ICAC, e tou inn mor lamem. An tou ka, mersi Xavier-Luc Duval. Se enn plezir. Mo pa pou insiste lor bann kestion, mo pa pou les ou fwas ou kamarad Navin Ramgoolam. Donk, ni personn dot, ni personn dot. Donk, i paret ou pou tre aktif kom lider lopozision. Anfin, wi, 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 tan ki lasante, tan ki Bondie permet, wi. Wi. Sof ki a sak fwa ou dir tanporer, tanporer, li kre dout dan latet dimoun. Sur cette terre, nou tou tanporer. An tou ka, mersi. Pli enn zafer tanporer, pli enn minis de finans kone sa, pli enn tax tanporer, pli li permanan. Wi. Donk, mersi e joyeuse Pâques. Joyeuse Pâques. Mersi boukou. Wi, wi, wi. Mersi boukou. E vous aussi. Wi. E a tou bann oditer. Voilà, mersi. Mwa ek Jagdish retrouv zot dan enn ti moman pou la conférence de presse du National Communication Committee. Au cœur de l'info. Ou bizin gard ou bann manze ofre pandan lontan? Ou bizin friz ou bann snack pou ou biznes? KDR Electromeubles pe anons ou so lockdown sales lor tou so bann freezer. Pa ezite, chek paz Facebook KDR Electromeubles pou plis detay. Fasilite de peyman par Juice, kart de kredi ou sa lalivrezon avek ou fasilite de kredi Rogers Capital ou Sim Finance. Ou kapav fer ou rezervasion aster la e balans li peyab apre konfinnman. Sa promosion la, li zis pandan lockdown, stok limite. Pou rezervasion, pa bliye chek paz Facebook KDR Electromeubles. Sa fer 40 an ki Kazel existe. 40 bann ane. Kazel la, li plis ki enn sinp park ek zanimo. e nou patrimwann. Isi ena souvenir tou enn zenerasion zanfan. Anba pie, dan lizie nou bann zanimo, e mem dan lespri nou bann pwason. Ki pa rapel sa lavi devan restoran? Bann peroke ble ek rouz. Ou ti vini kan ou ti zanfan. Aster ou pe vini avek ou prop fami. Zot finn grandi, nou finn agrandi, e nou'nn vinn pli gran park datraksion ki existe dan Moris. Nou bann zanimo, nou konn zot tou. Ena seki la depi okomansman. Seki kontan fer fezer, seki komik, seki kontan manze, e seki pe rod enn ti kares. E mem seki finn pran nesans isi. Me ki pli inportan isi, se seki ou pou trouve, ki ou pou resanti, ki ou pou rankontre e seki ou pou aprann. Kazela, nou finn grandi ansam. Découvrez un nouveau meal spread avec ses huit vitamines essentielles, un emballage biodégradable ki bon pou lanvironnman, 100% lokal, li disponib partou dan lil. Anplis, mem pa bizin gard dan frizider. Nouvo meal spread, mil fwa sa. Télé Plus et 1000 Regular Spread présentent Cuividé, une émission réalisée avec la collaboration de Kader Electromeubles. Rendez-vous à 20h30 pour Cuividé. Cuividé vous est présenté par 1000 Regular Spread avec la collaboration de Kader Electromeubles. Doté d'un laboratoire spécialisé en biologie moléculaire et d'une équipe qualifiée, Novalab propose des prélèvements PCR pour Covid-19 dans le confort de votre maison et dans nos locaux au Bioparc de Phoenix. Avec des certificats d'analyse reconnus mondialement, nous proposons des prélèvements pour ceux qui doivent voyager. En sus des procédures internes, Novalab est aussi audité et agréé par le ministère de la Santé. Notre capacité est de 350 tests par jour et une assurance que les certificats seront livrés sous 24 heures. Besoin d'un test Covid-19 ? Appelez Novalab sur le 660 19 00. Lakalite a meyer pri, zis sa kote ou pou trouv li. Save Mart, fasilite ou lavi. Fer ou komision ek enn sourir, tir ou rasion, fer ou plezir. Save Mart, lekonomi dan sir. Save Mart, Save Mart, Save Mart, ti pri, gro gro lekonomi. Save Mart, Save Mart, Save Mart, ti pri, gro gro lekonomi.